Nama sve lagali, zato nismo progledali. 7 dana to svi znaju, da mačići progledaju. Kada treba ratovati, i Hrvate treba zvati, a kada se plijen dili, pitaju ih gdje su bili. Čobani se smiriti ne dadu, bogati su pa još više kradu. Glavni čoban Sanader je bio, da je krao, to je svatko znao. U zatvoru sada ne bi bio, da je s njima pošteno dijelio. Pogledajte čobana Linića i šofera onoga Čačića, milijarde u njihovu džepu kao kuna u državnom sepu. S korupcijom ja se dobro borim, pa lopove na mjesec pritvorim. Milijarda koja se ukrade, mjesec dana, neka svatko